Yérase una vegada Xervasio'l de los pamestros de tola vida, que un día en plenu branu y cola calor del mes d'agostu, dio-y una insolación que lu dexó un tantu mareáu y entamó a facer coses estrañes pel pueblu. Echaba-yos de comer piedres a los gochos. Metíase nes cases de la xente. Garraba la ropa de los tendales del pueblu, vestíase con ella y asustaba a la xente. Namoróse de una fadola y garróse a ella y nun quería soltase. De la que volvía pa la granxa, quería refrescase en ríu, pero nun se decató que taba secu y dio con la tiesta nun regodón. Col dolor de cabeza llegó a la granxa y, como llegó asfixiáu, decidió metese nel arcón. Entamó a coyer frío y foi pa cama. Al día siguiente, les señores del pueblu nun queríen velu delantre, y entós tuvo que arreglar tolo qu'había tracamundiao el día anterior pa que lu perdonasen.